Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee atum pen JJM scheme kekim kerang bom adim along an kahumri dam. MAC Richard Tokbi pen Durbagori polling angkang along kachingthur asai amo kangpu pon. Koilamati Daigrum athoi along Nilip Democratic Forum atum pen rat ameipi kepaman pon. Jirpo NGO atum pen Silveta picnic spot along annual meet amei paman pon. Sorkar atum pen keduk kelak atum aphan panong pisi kejun alang mate JJM scheme pen prekjam havar along seta piponlo. Lasonsi Hidipi havar arat atum seta labangso scheme pen mesen kejun alang longpo pusi rat atum ke ning arong rintilo. Bonta pini arni anta labangso havar arat atum mesen pen kejun alang longlelang. Laso aputhak Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee atum pen adim aklong an kahumri dam. Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng pen kaningje pon ke, labangso kejun alang JJM scheme pen kekim kerang pon asai ke-oi. Boundary wall mate apaisong sitame kehingno pangcheng pon tanglo. Lasi puthot kaselam pon thu pameji aphan Karbi Lo Charli Asong KSA Bokajan District atum pen sodak pen pachini pon. Lapen labangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, PHE Department EM atum sitame langdun chari nangji pusi kehang pede pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Committee pen nangkahumri alamthe ke lapuson henlo. Labangso Hidipi area along la PHE department along JJM scheme pen keklem pon kepatangder pen ajok Hidipi asor lang kejun kasiksak, lang kejun kadore, lapuson penang an arat atum hangjo lapusonsi theklong matangte nelitum aphan complain lason vang. Lasi nelitum nanghumri nangkok. Lapen labangso a contractor atum kam keklem sitame mesensi athe bonai pa-oi pa-ai lapusonsi non theklong. Lapen hala boundary wall pusitame aling kurung vang lapuson, lake lapuson pulo tangte lake arji keding government atum ke abatai batai lapuson ke pipedetji. Apotsi hala sitame phere meme anlo. Hala wall sitame ekdom aling ingkok vang anpin. Lapen hala neli pudam ingtung la hem pusitame matangte la chokamar atum kedo adim quarter pusitame repairing, la sitame color vit pruprui lapusonsi theklong. Lasi kam keklem klemji atum sitame contractor sitame klem pame nangji pusi nelitum Karbi Student Association pen abangke dabilo. Lapen alanglitum poisa abangke withdraw detsi akam abang non anta patangdedet. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo pon angkang, Kengkang Adong, Thevang, Songron, Rongbonghat, Oisa Ingti Arong, lapen Longthrok polling angkang along Jangmi niphai 23 arni MAC Richard Tokbi ahin pen kachingthur asai amo kangpu pon. Labangso kachingthur asai amo kangpu pon along local MAC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi, VDC Chairman Saikor Rongphar, Deithor Town Committee Chairman Jacob Tokbi, Vice Chairman Stonson Rongpi, abarim VDC Chairman Harsing Hanse, BJP IT Cell Convener Joshua Ingti, lapen rong asar lapen SGB atum anta chetongdun. Pini chodap baji 8 ra chichim pen itum Dolamara ahavar along, Dolamara Range Office, mane hadak staff quarter pen chenglok itum chodap apon inauguration kuri ponlo. Dolamara pen vangdet pen ako itum Kekang Adong along sitame waiting shed CEM sir Tuliram Ronghang aphan akiru pinangji alangli nangpi pen ajok hadak sitame ingpu pon longlo. Pu thakthak ako tovar vangbom vangbomsi itum ako Rongbonghat polling station along sitame Poisa Ingti along waiting shed ingpu ponlo. Thevang a-polling station along sitame ako dak ta waiting shed ingpu ponlo. Non abangke dak ke itum non la karjap adim lake Upper Deihori main Hanse arong along itum dak market shed, open stage, lapen kone water reservoir, ring well, toilet ta do. Labangso kachingthur asai amo kangpu pon along sitame Upper Deihori along puthot guest house team kekrang ponji aphan sitame nong-e song ponthu. Duarbagori angkang along la-ansi kachingthur asai amo keklem kedam ponji aphan sitame MAC Richard Tokbi pen lamchak chechak pon. Athe lason adim along aphrang arni tame Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Kedamtang MLA election ahut Doctor Tuliram Ronghang helicopter pen sitame nangpasun sunsi vanglo, election ahut MP sir pen chenglok. Laso Doctor Numal Momin aphan kepahai nang lapen laso polling station ongdung abut pensi hai ponlo. Halaso sitame. Pini ako lason apor ahut latum aning arongpik hangjangje, beko abangke lapu ahavar paphipik lang. Sitame non abangke nonke aluhi kevang kedam kedo aphan sitame kesangji adim aboha sitame non Tuliram Ronghang pen chukidamtang Rongbonghat along, Karlitang Raidang Ingti akumlin kangpu pon ahutsi dak Deihori Guest House tame foundation stone itikanglo. Non ikedin angbong itum laso guest house pangcheng ponpo. Laso guest house tame tanglo putangte dak Deihori havar det kali, rong pen ha Diphu pen kevang kaprek kaprek atum jongsi vang program segram dolo putangte kedo adim aboha longpo. Lapen lake isi aphurkimut plangtanglo. Lasi mo pen sitame itum chethanlo, inut banghini atum pen chethanlo. Ladak abazar ke aphurkimo atomo sudo mo pen ta thanlo. Dak local committee president pen sitame. Pini arni ke non dak arong asor atum aning arong lahelo je. Ting kelir, ting ke-er pusitame thekpon longlo pusi ning karong pon. Lason abangke pi ponlo, poribo. MAC sir, MAC nangman pen jo netum ko-an ne alir acham alon keme jo. Osomar kebi kethi punoi school kedam atovar pirthe mepiklo netum. Lasi alangli asonson pulote ansose mane netum kebi kethi osomar sarpi sarpo sitame netum aphan la-an akangthur thek apot alangliphan choro parpiklo. Lasi alangli kehai thu ke la-ansose pahai thunang, arnam ta alangliphan angsong papon thubom nang, la Richard Tokbi pahai vek nang ansose. Lasi netum sob ahin metame Richard Tokbi jindabad. Jindabad, jindabad. Richard Tokbi jindabad. Jindabad, jindabad. Lasi la-ansose pahai nang, lasi nelitum la-ansi ningje chotlo. Ante la non kevangji MAC election ahut la nanglitum komat aphan la vote piji? Netum ke kaivang ta Richard Tokbi aphanlo, pi apot ma pute nelitum nahok le kedam, nahok le vang, nelitum Diphu le dam pusitame alangliphan choro re dun-e. Neli tame alangli along dam pute ilitum aphan iri angse nangtoite. Kaike apor tame alangli nelitum aphan tangka poisa hadak lo kacharli osomar tame dampo. Alangli kai tame ari angse damde lapen ari angse pipe osomar atum aphan an tame tangka poisa sob pi-et. Lasi alangliphan choro parpiklo. Kurvangthu alangli. Ansose chethe pading nang. Si non aphrang election kevang ta netum alangliphan si sob ta jok hurpo. Lapen hai si hai vekpo. An helo. Jangmi niphai 23 arni Koilamati Daikrum adilong along pen hem konglong bike pachejeng ponsi Vophong asar arong Luti krong kethom kechetok along an palisi Nilip Democratic Forum NDF a candidate Avinash Ronghang aphan chengmuri pen kangthum karni asai kedeng pon. Dengponsi Koilamati Daikrum athoi along an rat ameipi paman pon. Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF amei Belison Terang pensi mei chari pon lapen konchunbang Benting Terang pensi alui atum aphan rat aphan pachini pon. NDF pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. NDF pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Avinash Ronghang chethe pading nang ma? Nilip Democratic Front a candidate Avinash Ronghang pen mei along lamthe kejai pon ateng ke vote nangjok ra nangpahai non bonta thekser aphan le pahai non pusi rat athengno lamjai pon. Lapen kilik apor ahut tangka nangkipi mate ingti apor pen nangkipi aphansi vote kejokji pulotangte kechokchelo. A candidate abangphu bangphi karjavek abangphu atum aphan thekmuchot rimuchot aphansi vote joksi pahai dun nangji pusi rat athengno lamjai pon. ajak pipo, lapen chesong pipo kave. Lapen neli aphan jasemet neli aphan kahai abang ke lalo. Kedamtang ke development amen pen seta konchong thulo seta non kevangji apor hodo si neli aphan hai do. Pulote dak abang ke nelitum part part kam tempo infrastructure development lapen welfare jasemet rat kachingthur akam tempo. Lapen dak kapathu sports welfare lapen itum laso aphan kam tempo sports riso ejang kapathu neli aphan kangthur akam tempo. Lake MDF to atik bang. Labangso amei along kachetongdun Adivasi akhei atum pen sitame non ephong MAC kilik ahut ke NDF aphansi vote joklapo. Athe kedamtang BJP aphan pahailo, bonsitame tovar pen chenglok thangnat kachingthur asai ta nangpi thekthedetlo pusi pherangke athengno ningjepon. Lasi non along ke laso election ahut ke neli NDF aphan support lo. Lasi kosonsi alam ningje ma halasi si nelitum aphan subida chipi lapen itum akhalo hala NDF sir aphan, hala Avinash sir aphan. Jangmi niphai 23 arni jirpo NGO atum pen Selvita picnic spot along chethan chimum amei pamanpon. Labangso chethan chimum amei pon along jirpo NGO ameiphu Israk Phangcho pensi mei chepahempupon lapen PWD Board Chairman Longki lapen PWD Board Chairman Longki B Arideng pen sitame Enable Meet Cup NGO magazine ingpupon. Labangso jirpo NGO chethan chimumpon amei along BJP East District Committee akonchunbang Muthuram Lekthe, tokbang Khoya Singh Hanse, jirpo NGO Bidisar Bideswar Singnar, Sapsing Timung, jirpo NGO akonchunbang Rajesh Teron lapen kaprek kaprek manpeng kedum ta chetongdunsi labangso chethan chimum amei ingsamjin pen pachunpon. Plan ta India angbong pen ke dak helo dam, Karbi Anglong helo, 6000 species do medicine aphan. India atum permission pipedet, America atum permission nangkehang ong bumalo. India government atum permission pipe. Ta ilitum amonit atum ta dak ta atum ta utilize thekthe. Lalo he. Ilitum abang ke lapu ta kali, pu ta kalang, ilitum abang ke sure lo. Ya, akirap ta longji longlo, longle longle lo he. Ping la okhi atehang. La chitim kiplung a medicine lo lake. La chot ta kalilo, kaprek kaprek a medicine along ta en lo lake. La citronella ta ho, la okhi atehang. La hui he. La ilitum le no la comfort ta ho, pini ne puloson chitim kiplung a dhup he. Lahui ke lahai pensi selam lo. Ilitum chingni. Lahai nopak bang. Nopak bang no la.